Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Yang sama-sama kita muliakan, guru kita, Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah, Raden Kiai Haji Mukri Fadali, beserta Ibunda Nyai Hajjah Faizah Hefni. Kita doakan beliau berdua semoga senantiasa diberikan kesehatan, diberikan panjang umur, diberikan kesabaran kaangghuy mendidik potra-potre kaulâ ajunan sadhâjâ, dan bisa membawa pondok pesantren Miftahul Qulub Polagan ter sampè' atè-atè santrèna èpadâpa' ka Allah dâ' ka Rasulullah. Amin. Sè molja, sè molja Ketua Ikatan Alumni sè samangkèn menjadi motor pendorong bâdâna acara mangkèn ka'dinto. Malar moghâ acara mangkèn adalah awal kebangkitan Miftahul Qulub. Amin. Malar moghâ bâdâna acara mangkèn ka'dinto sèttong tandhâ bhâkal bâdâ'â kamoljâ'ân barokah-barokah sè èsèlèn dâ' ka Pondok Pesantren Miftahul Qulub. Amin. Para rabu, sadhâjâ santrè, sadhâjâ alumni sè abdhina molja'aghin. Kaulâ nyambi fotokopi kèngèng sabâ' neng HP. Èngghi. Fotokopi nèka kalimat sè luar biasa. Kaulâ nemmo malemma. Èngghi, nemmo malemma. Kaulâ atek-rettek neng dâlem atè. Apa sè èpadâpa'a lagghu' neng Pondok Pesantren Miftahul Qulub? Pa kaulâ mangghi sèttong kata-kata luar biasa dari seorang ulama sufi. Kalimat ènga'-ènga'. Saporana, mènabi sala. Iyâ, mon padâ ta' tao. Tao sala nyala'aghi, sabiyasa bhâi. Bâk-rembâk è bâbâ, dinah jhâ' ngèr-ngèr. Wa idzastaqarrat safinatul muridi fi qalbi syaikhihi wastawat ala judiyil ma'rifah, sarat bismillahi majreha wa mursaha, wa ma sya'arat bi amwajil fitani wasyahawat. Ka'dinto diibaratkan jhâ' sakènga sampan, sampanna Nabi Nuh. Kalimatnya begini, "Wa idzastaqarrat," apabila telah menetap, "safinatul murid," apa perahu sampannya seorang murid, trè-santrè, ni-alumni, sampanna, peraona bilâ ampon cekka', cekka' è kamma? "Fi qalbi syaikhihi," è dâlem atè ghuruna. Ta' kè'-nyakè'èn ka ghuruna, koko cintana ka ghuruna, bahkan nyarè kalakowan sè kèrana dhâddhi ridhona ghuruna, bânnè dhâddhi dukana ghuruna. "Wastawat ala judiyil ma'rifah," maka kemudian ketika atèna ghuruna ampon ridho, ketika atèna ghuruna ampon ta' èsakè'èn, Maka sè anyama sampan ka'dinto berlabuh di Bukit Judi. Judinya apa? Al-ma'rifah, ngaterraghi ma'rifat dâ' ka ajunanèpon Allah. Sarat, maka ghellâ' sampan bhâkal ajhâlân. Bismillahi majreha wa mursaha. Kalabân adhâbu, "Bismillahi majreha wa mursaha." Akhirnya apa? "Wa ma sya'arat bi amwajil fitani wasyahawat." Sè anyama parao ka'dinto, makè èbu-tambuwâghi omba', makè èbu-tambuwâghi omba' sè jâ-rajâ, dia tidak akan pernah bergoyang. Dia tidak akan pernah karam. Apa ombaknya? Al-fitan, fitnah-fitnah. Wasyahawat, kemauan-kemauan. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan mènabi dhâddhi santrè sè ka'dimma andi' sampan, andi' parao, ka'dinto ampon tettep bâdâ è atèna ghuruna. Abâssaghi bilâ dâpa' ka masyarakat, pakellar rajâ musibana, pakellar rajâ uji'na, bi' Allah Ta'ala bhâkal èpasalamet kabâdâ'ânna. Tapè ghâlânon nyo'on sapora, nyo'on sapora sè sobung bâtessa. Tapè mènabi kaulâ bân ajunan sampè' kalakowanna ka'dinto menghina, istikhfaf, meremehkan, istihqar, menghina dâ' ka ghuruna, pangastètè bhâkal dâtengnga tello' musibah sè èparèngaghi sareng Allah. Tong, nasiya ma hafidhah. Èlmo sè èkaollè ta' kèra èamallaghi kaloppaè. Dua, wa kalla lisanuh, lèsanna tompol ta' kèra paraddhu ka masyarakat. Tello', waftakhara fi akhirihi, orèngnga ka'dinto bhâkal èpafakir kaodi'na di akhir kehidupannya. Maka kaulâ bân panjhennengngan, ghulâ ghi' bhuru bâk nè, engko' ghulâ ta' tao napa. Ghulâ ghi' bhuru mèrengngaghi sambutan beliau. Ngètèk. Billahi. Ghulâ ghi' bhuru mator ka Kè Idris, "Ma' sampè' bâdâ alumni segitunya, rè?" Èngghi, sampè' ibtolun nasab. Sampè' ibtol, membatalkan nasab beliau, ma' bisa, rè, kan? Èngghi, ma' bisa, rè, kan? Sampè' kan rèng Baliga, iku, ma' bisa, rè, kan? Ghellura, ghellura. Ma' bisa, rè, kan? Padahal beliau jelas dârâna Kè Fadholi, betul? Ma' bisa bâdâ alumni seberani itu, rè, kan? Lura. Ghulâ ghâlânon, Ka', saporana ghi, ollè ghulâ tor-mator. Sènga' ghulâ la kadhung nyombhâng. Empèyan neng-neng. Ghulâ andi' kontrak ka empèyan mangkèn. Empèyan jhâ' ghir-ghighir, jhâ'. Empèyan pas ngoca', "Apa Kè Musli ora ta' ro'-noro'?" Ko' ro'-noro' ghi' bhuru la. Neng-neng, neng-neng, neng-neng. Ghâlânon nyo'on sapora. Empèyan mon bâdâ kèyaè, nyaè, kèyaè, nyaè, sapopo, dupopo, bahkan tarètan, bâdâ perselisihan, empèyan jhâ' ro'-noro'. Kèro rèng dâlem. Ghulâ bân empèyan rèng lowar. Ghâlânon, nyo'on sapora. Ta' langkong, nyo'on sapora. Kadhi ponapa lambâ'? Sayyidatina Aisyah sareng Sayyidina Ali lambâ'. Kan pernah perang. Rèng lowar jhâ' ro'-noro' jhâ'. Aro ordal, ro, orang dalam. Jhâ' ro'-noro' jhâ'. Empèyan bâdâ kèyaè, beda politik. Sèttongnga mèlè nèka, sèttongnga mèlè nèka. Ghuru sapopowan. Ghulâ bân empèyan rèng lowar. Jhâ' ro'-noro' jhâ'. Jhâ' koy-cangkoy. Apa polè urusan pesantren. Jhâ' sampè' bâdâ alumni ta' nangkong kèyaèyan bân kèyaèna. Jhâ' sampè' bâdâ alumni binè' nyaènan bân nyaèna. Allah. Jangan ya, Dek, ya. Jangan. Jangan. Paham, ghi? Sampè' segitunya, ghi, buru. Nyo'on sapora. Nyo'on sapora. Ta' langkong, torè nemmen bhâko bhâi. Èngghi, tèngghâl ghulâ. Nemmen bhâko, du'aaghi bi' ghulâ ter sukses sampèyan. Èngghi, tèmbhâng ro'-noro' ka dâlem, ghulâ ta' ro'-noro', tan. Ghulâ rèng lowar. Empèyan padâ rèng lowar. Ghulâ mangkèn ghâruwa foto ghulâ. Ghulâ ta' patè bersedia ongghuna tan kèng mas bâdâ alumni majurunggut foto ghulâ. Èpadampèng sareng kèyaè, ongghu ghulâ cangkolang. Aduh, Allah. Aduh, laèn, mon sè kaduwâ rèng dâlem rèken. Sèttong ma' pahaso' langsung ghâruwa. Èngghi, ampon nyo'on sapora. Artinya apa? Empèyan jhâ' ro-noro. Tèngghâl, rèng dâlem, rèng dâlem. Beliau paham, mengerti apa yang terjadi. Empèyan yang tidak mengerti, jangan sok mengerti. Jangan sok tahu deh, iyâ, ro. Ngerti, paham? Siap? Torè, bismillah. Ghulâ bân empèyan mangkèn sè hadir è ka'dinto, bâdâ sèttong bendera. Bendera sèra? Bendera Pondok Pesantren Miftahul Ulum Polagan. Tepuk tangan untuk pesantren Polagan. Pon. La, la, marè. Marè, pon. Dhâddhi, empèyan mangkèn bâdâ è bâbâna Pondok Pesantren Miftahul Qulub. Wes, ta' osa ghi' nya'-bânnya' bhânta. Mayu ngakan bhâi. Kalowar, bâh, bâdâ pentol, mellè pentol bhâi. Sènga' marèna empèyan, mellèyaghi. Ya Allah, ya Rabbi. Engko' bâh mellèyaghi alumni. Ya Allah, ma' cè' pangangghep bâdâ iyâ rè kana'. Kèyaèna lè penta'na pentol. Allah. Wes, sakalè lagi. Lebur kenangan. Ta' langkong kèya nyo'on sapora. Jhâ' abdhina cèng-pancèng jhâ' rèng abdhina bâk lètèr kan sih. Wes, kita lanjut. Èngghi? Artinya, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto neng dâlem atè, pajhât sambhungnga bân ghuru. Kaulâ ollè acarèta, ghi? Kaulâ ollè acarèta. Nèka kaulâ rèng lowar, Ka'. Kaulâ nè bânnè pottrana kèyaè. Èngghi. Amèmpè dhâddhi kèyaè bâ kaulâ ghi' ta'. Apolè pas dhâddhi pottrana kèyaè bânnè kaulâ. Kaulâ nè sè èolok kèyaè polana nongko' ka nyaè. Aro bâdâ dissa, wa. Heeh. Mangkèn kaulâ èdingngaghi kaulâ. Kaulâ acarèta'a kadhi ponapa mènabi ka ghuru, kaulâ bân sampèyan kodhu all out. Ayo. Sènga', Ka'. Kaulâ è compo' lambâ'. Taon 2003 kaulâ pinda ka roma bârâ'. Ma' dhâddhi santrè. Sè bâdâ iyâ palèng ghun rèng-ghârângan, olar sè bâdâ. Kemudian, dân kaulâ è compo' nèka ummi sobung omor. Taon 2016, pas kaulâ èsoro palèman, kaangghuy aghântè nèng è Jember. Karna è Jember tadâ' anu, bânnè aghântè pesantren, aghântè roma polana tadâ' orèng. Wis, singkat cerita, kaulâ ngoca' ka tan-tarètan, "Ella engko' ta' bisa, ko' ta' molè polè ka Jember, engko' la kadhung merintis è Madhurâ, atarètan bân rèng Madhurâ." Padahal ghânèka alasan apa bhâi ghâbây. Sè bhendher napa? Onjhângan bânnya'an è Madhurâ. Tèghâl malè ano, malè ta' patè stres karo sampèyan. Tèghâl. Engkèn lo marèna ketik-ketik. Singkat cerita, pas bâdâ sala sèttong majelis keluarga Nurul Jadid atahlil embu' ghulâ sè sobung omor. Ghulâ pas mator, "Ka'dinto ajunan, Kèyaè, mènabi kasokan, tana sadhâjâ ka'dinto èatorraghi ka ajunan." Apa, apa? Ellu ghâllu. Apa napa, Kèyaè? Marè bân mènta ridhâna tan-tarètan. Iyâ, jhâ' èbâghi abdhina ka'dinto ampon. Dhâddhi èatorraghi ka ajunan. Ghuru ghulâ nèka. Tèko. Akhèrra para rabu, è malem ghânèka, satarètanna nèka akompol kabbhi. Ka'dinto kèyaè, insyaallah ta' sampè' satengnga jam. Beliau ollè 3 hektar langsung. È Jatisari, Krajan, Kecamatan Jenggawah, Kabupaten Jember. Ollè 3 hektar. Mangkèn dhâddhi pesantren nyamana Jalaluddin Ar-Rumi. Dhâddhi 3 hektar. Bânnè tana matè, tana odi', èbâghi bân maromana, èbâghi bân ghâr-langghârra, èbâghi bân dhâng-ghudhângnga. Apa yang terjadi? 2016 èatorraghi, 2017 dhâddhi pesantren, 2018 terros berkembang, 2019 terros berkembang, terros akhir, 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 pas Covid-19 ghâruwa. Pas tombu ghulâ pas èberri' santrè è roma, barokana abâ' ka'dinto asambhung bân ghuru. Jhâ' kopa' malolo. Dâ' remma ro marèna ro, anona rowa. Pola mè' bâdâ ollèna sè acarèta ro marèna ro. Ma' acora' ma' terro kèya ompama. Atorraghi, mator. Karena terus terang, maaf, Pak, Bu. Ini tidak gratis, loh. Kita mendukung kepada lembaga pendidikan, mendukung kepada pesantren, tidak gratis. Ghi' neng dhunnya, insyaallah ampon èparèngaghi sareng Allah. Ghi' neng dhunnya ampon èparèngaghi sareng Allah. Berupa apa? Kaulâ yakin makè na' potona bhâkal èpamolja. Èpamolja. Na' potona bhâkal ollè èlmo sè manfaat. Mon can kaulâ, secara pribadi, rumusan saya, orèng nè kan mon terro ro' omah, setelah kita meninggal dunia itu kan harus ada tiga. Orèng nè mon terro ro' omah, mènabi abâ' terro ro' omah, ka'dinto kan kodhu tello'. Sèttong. Pertama, orèng kodhu andi' èlmo. Èlmo. Sè nomer dua, kaulâ bân sampèyan kodhu lambâ' memberikan jasa kepada orang ketika kita masih hidup. Sè nomer tello', kaulâ bân sampèyan kodhu andi' na' poto sè saleh salehah. Nèka bhâkal ro'om. Torè, ka'-bukka'an lil-dhâlilan. Sia. Ngènè. Kaulâ tako' polana pesantren, bân-sarembân maca dhâggi' pas sala dhâggi', Pak. Èngghi. Kaulâ bân sampèyan ghi' mondhuk neng Polagan kan pernah mendengar ibarat seperti ini. Torè. "Wal ilmun nafi' yahsulu bihi husnudz dzikr." Dhinèng èlmo sè manfaat ka'dinto, yahsulu bihi husnudz dzikri. Orèng nèka mon andi' èlmo manfaat, nyamana nèka èsebbhut ro'om bân ro'om ghuru luar biasa ka orèng. Bhender napa bhunten? Kadhi Kè Mukri, ro'om ka orèng. Akadhi almarhum Kè Mannan, ro'om ka orèng. Karena andi' èlmo. Sampèyan mandhâr ro'om ka orèng. Amin. Terus kemudian, "Wa yabqa dzalika ba'da wafatihi." Ternyata ketika dia punya ilmu yang bermanfaat, dia itu ternyata namanya tidak akan pernah putus. Nama harum itu tetap berkelanjutan walaupun dia sudah meninggal dunia. "Fa innahu hayatun abadiyah." Dan lagghu' pas kadhi ponapa? Sè ruwet nèka, abâ' ghi' odi' la èangghep tadâ' bân orèng. Wujuduna ka'adamina, adanya kami sudah dianggap tidak ada oleh orang. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Benar, moghâ abâ'ân. Lagghu' nèka makè 10 juta, kè mon ta' ollè katoju', èghâbây napa? Bân nèka makè 10 juta, kè mon ta' ollè katoju', èghâbây napa? Bân orèng katoju' bâ ngoca', "Ta' langkong 10 juta ngastètè. Ta' langkong 10 juta ngastètè." Ghâbây napa? Dina ango' mellèya ka rowa. Napa? Ango' mellèya. Cèhèr, Rabu. Bâdâ cèhèr. Alhamdulillah. Arèya. Yâ, kok wah kala san cèhèr ghâttu. Pangabâ' cèhèr kabbhi. Yâ, longga cèhèr. Ngèrèng. Kèyaè abângon ajâ. Bulâ marè nyombhâng ka sampèyan marèn. Yâ. Yâ, mon cèhèr. Tenang, yo. Adâ' rè mengko lambu, la. Anyanyi, sampèyan, cèhèr. Nyanyi, man. Nèko penyanyi, nèko. Wes. Lanjut. Allahumma shalli ala Muhammad. Wes. Mara ghâllu, wa marèna, marèna rowa. Wajhi kok karya. San la bâdâ sè anyar sè laju wa kalobba. Mara, wa. Mara, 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 mara. Yâ, yâ, mara. Dhâr manfaata. Dhâr barokaa. Nah, nah, nah. Oh, la, la, la. Wes, lanjut, ghi. Kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka, sè hadir nèka. Kan dhika para rabu kèng niat terros, niat parom. Dhika sampèyan makè andi' èlmo sakonè'. Tao bismillah ajhârraghi, tao Fatihah ajhârraghi. Ndak masalah. Wong, wah ngajhâr kètab kabbhi, sapa morèdda? Bhender. Jhâ' makè sè bâdâ è pondhuk soro ngajhi kètab kadhâng tandhâ. Apa polè paghi' ro'-noro'a. Nèka mangkèn malarat mangkèn. Dhâddhi mèyan bâdâ, lajhârraghi. Ghulâ ta' andi' morèd, ma' ngoca' ta' andi' morèd. Ana'na kan morèd rowa. Yâ rèng dhâng-ngadhâng bâ'-abâ'ân nèka andi' ana' para rabu kor la andi' ana', andi' ana', andi' ana', andi' ana'. Tapi sulit kita mengajarkan kepada anak. Maaf, Pak, maaf, Pak. Mangkèn nèka bânnya' rèng towa, mon na'-ana' mènta mellèyaghi HP, mellèyaghin. Ana' mènta mellèyaghi sepeda motor, èmellèyaghin. Ana' punya kebutuhan fisik, èmellèyaghin. Tapè kadhâng mangkèn bânnya' rèng seppo. Ghulâ ta' patè mangghi'in sè atanya, "Marè abhâjâng, Cong?" Cengngeng. "Marè abhâjâng, Cong?" "Dâ' remma bâ'na marè abhâjâng, Na'?" Tanya-tanya'aghi. Nèka para rabu, pesantren ka'dinto. Pesantren sè bâdâ è ka'dinto para rabu, ka'dinto dâri pangasuh terros ka attas, sampè' dâ' ka muassis pondhuk ka'dinto para rabu, abâ'na Kè Mutri. Ka'dinto sadhâjâ bhâkal ngaollè ghânjhârân apa yang kita laksanakan. Ghâlânon, sampè' bâdâ dhâbu ulama, "Intifa'ul walid bi ibadatil maulud sawa'un wahaba thawabahu am la." Orèng seppo nèka termasuk ghuru, orèng seppo nèka termasuk ghuru, bhâkal ollèya manfaat dâri ibadana morèd, dâri ibadana santrè, dâri ibadana ana'. Sè ka'dimma para rabu, bilâ ana' alakonè ibadah, bilâ ana' alakonè bhâghus, termasuk morèd alakonè bhâghus, langsung ghânjhârân kènto. Èhususaghi ta' èhususaghi langsung dâpa' ka ghuru bân ka rèng seppo. Nah, berarti mon ghulâ bân panjhennengngan sè ka'dinto sè dhâddhi alumni dâri Pondok Pesantren Miftahul Qulub Polagan, bilâ melakukan kebaikan, berarti kèng èman ka ghuruna. Dengan artian apa? Kèng terro matèngghiyâ pangkaddhâ ghuruna. Malar moghâ kaulâ bân sampèyan ter bisa sapanèka. Amin. Ya Rabbal Alamin. Karna ta' langkong, ta' langkong. Mangkèn bânnya' kita menyaksikan, mon rèng pènter bânnya', rèng alèm bânnya', tapè ternyata ghâlânon nyarè rèng bhendher ta' patè bâdâ. Èngghi, kan? Torè du'aaghi alumni-alumni sè bâdâ dâri pondhuk ka'dinto Miftahul Qulub, malar moghâ sajân alèm, sajân andi' èlmo, sajân andi' pangatako' dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer duwâ', mon terro ro'oma orèng kadhi ponapa? Èngghi ka'dinto harus punya jasa. Punya jasa. Jasa kepada siapa? Jasa kepada perjuangan. Enga' ghi' buru panjhennengngan nyombang, bâdâ sè 2.000, ellù èdingngaghi. Bâdâ sè 3.000, bâdâ sè 5.000, bâdâ sè 10, bâdâ sè 100.000. Ta' langkong nyo'on sapora. Sampèyan jangan pernah meremehkan yang 1.000 itu. Kok bisa? Rasulullah dalam hadis sahih pernah menjelaskan, "Sabaqa dirhamun mi'ata alfi dirhamin." Ayo. Bâdâ pèssè sè dirham, arèya ternyata ghânjhârânna lebbi rajâ katèmbhâng sè 100.000 dirham. Sahih nèka hadis. Èklik pon nèng è Google, ta' rèng la pèsowan Google ghânèka. Rawahu, rawahu, rawahu. Wis, mi'ata alfi dirham. Kemudian sahabat bertanya, "Kaifa dzaka ya Rasulullah? Bagaimana kok bisa itu?" Pas Kanjeng Nabi ajawab, "Rajulun malun katsir." Bâdâ rèng lakè' andi' dhunnya cè' bânnya'an. Ya rèya la. Arèya la dâteng. Marè dingngaghi. Rajulun lahu malun katsir. Oh, lèbât dhâng jèhèr. Rajulun. Bâdâ rèng lakè' andi' dhunnya cè' bânnya'an. Fa akhadha. Ghi' kala ghi' rè, Lè'. Nèka, anu, èpar sentol. Fa akhadha. Pas jèhèr nèka ngala' pèssè. Min ardihi, dâri dhunnyana sè bânnya' ro. Ya tao bârâmpa marèn. Ghâllu. Iyâ, jhâ' ghun ghâllu. Mi'ata alfi dirhamin. 100.000 dirham. Fatasaddaqa. Padahal ko' ghi' buru nyompong langsung bâdâ bâles. Allah, tang diri jhâ' kalabân jhâ'. Wa' tang binè langsung ngabâs, wa'. Ente ghi' lo. Ya Allah, ma' dâ' iyâ, yâ. Kasta ta' aberri' jân bânnya' ghellâ'. Wes, fa akhadha min ardihi. Maka mondhut ka'dinto Cihir dâri dhunnyana sè bânnya', samiliaran. Berapa? Mi'ata alfi dirhamin, 100.000 dirham. Fatasaddaqa biha. Èsadhâkaaghi ka Kè Mukri. Ka'dinto Kè Mukri, sè kaangghuy sombhângan semmèn sè ajunan abângon madrasah. Wes, berapa? 100.000 dirham. Pas bâdâ alumni sè kassa'. Rajulun. Lu ini kaki ghâllu. Rajulun, pas bâdâ rèng lakè'. Lu. Laisa lahu illa dirhaman. Ta' andi' pèssè ghun karè 2 dirham. Gini, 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 gini. Andi' karè 20.000. Can pangara èkabelliya bensin. Tako' èdhâbuwi sareng Kè Mukri, "Jauh di mata, jauh di hati," ghâllu. Ya, ghâllu ra ghâllu. Dâ' remma. Mon pas jauh di mata, jauh di hati, musibah ko'. Jhâ' engko' mondhuk ini na' 6 taon lambâ'. Tapè jhâ' ta' andi' polè. Fa akhadha ahadahuma. Pas èkala', sè 20.000 èkala' 10.000-na. Fatasaddaqa bihi. Èsadhiyâ. Pas èbâghi, nèka pintera jhâ' ngèrèng. Jhâ' ngèrènger, jhâ' tolès pintera. Dâ' polè ghânèka. Ghellâ' non, dhâbuna Kanjeng Nabi, pèssèna nèka karè 10, marèn rè ètanya'aghi bân binèna marèn rè. Pas ghi' èghunjheng marèn binèna pas ngoca', "Pentol." Dâ' emma' arèya. Karè sapa? Mon ghâdhuwânna Cihir, apa ghi' ta' lowang. Ghi' ta' lowang. Sè dissa', sè dissa', sè dissa'. Ghi' ta' lowang. Sè rèya karè 10 ghi' mellèya pentol. Maka dhâbuna Kanjeng Nabi, sè 10.000 sè ghi' buru sè èkasadhâka ka mosolla, ka masjid, ka pesantren, ghi' rajâ'ân ghânjhârânna tèmbhâng sè 10 juta èatorraghi Cihir. Anapa? Dâ' polè. Ah, nèka. Kèng empèyan mon andi' pèssè jhâ' ngangghuy hadis nèka. Mon empèyan mon ngangghuy hadis nèka, lopot empèyan. Ampon. Dhâddhi, ka'dinto. Nah, ketika kita masih hidup sering memberikan jasa kepada orang lain, sering memberikan jasa pada orang lain, baik berderma dalam uang, berderma dalam tenaga, berderma dalam pemikiran, nga' andi' ka mondhuk pesantren, ghulâ yakin nama kita akan tertulis di tinta emas Pondok Pesantren Miftahul Qulub Polagan. Kenapa begitu? Innamal mar'u hadisun. Innamal mar'u hadisun. Fakun hadisan hasanan liman wa'a. Seseorang itu adalah akan menjadi bahan cerita. Jadi, innamal mar'u hadisun ba'dahu. Seseorang itu akan menjadi bahan cerita setelah dia meninggal dunia. Fakun, maka jadilah kamu hadisan hasanan liman wa'a, cerita yang baik bagi orang yang memperhatikan. Artinya napa? Pakowa' lebur nè, kadhi kèyaè ghellâ'. Wa' la dhâddhi buku. La dhâddhi manakib. Itu kan manakib itu. Biografi. Manakib dari Ki Fadholi. Kento, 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 kento. Kento. Fadholi sira. Ah, ini kan. Manakib. Lebur nè. Nèka kiprah beliau di sini, di Nahdlatul Ulama, pendirian pondok pesantren, sampai jadi 100 halaman. Allahu Akbar. Dâremma bâ'-abâ'ân mon matè, bâdâ manakib patèya. Kèng sossa ghu' lako arogi omor 17, malèng rajâ èko, Pak. Arogi, wuh, tapè mènabi beliau nèka jadi bahan cerita, hadisan hasanan liman wa'a, menjadi cerita yang baik bagi orang yang memperhatikan. Semoga walaupun kita tidak seperti beliau bâdâ sè nolès nga' nèka, pola, Polana dari mulut ke mulut, pola kita akan ada yang menceritakan kita, kebaikan kita. Amin. Ya Rabbal Alamin. Terakhir. Apa? Pon. Pon. Sabit-abit. Oh, kita duhur. Oke, ampon. Mana? Oke, 10.30 ampon. Terakhir, kaulâ matora. Kaulâ bân panjhennengngan mènabi terro ro'om, torè adu'a, na' poto kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi na' poto sè shaleh shalehah. Amin ya rabbal alamin. Ghellânon, na' poto shaleh shalehah nèka tidak semudah membalik telapak tangan. Berrâ', ghi? Berrâ'. Sala sèttong mon terro dhâddhi na' poto sè shaleh shalehah, kadhi. Mon terro ana' potona sampèyan dhâddhi shaleh shalehah, alèm, papeduli ka parjuwangan pesantren. "Man arada an yakuna ibnuhu aliman, fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha, wa yukarrimahum, wa yu'azzimahum, wa yu'tiyahum syai'a. Fa in lam yakun ibnuhu aliman, yakunu hafidhuhu aliman." Sapa orèng sè terro andi' ana' alèm, terro? Molja'aghi ulama, hormat ulama, molja'aghi ghuruna, hormat ghuruna, jhâ' kè'-nyakè' ka ghuruna, kèng palambâ' jhughân ka ghuruna. Bilâ ampon la ngormat ka ghuruna, ngormat ka ulama, la lambâ' ka ulama, fa in lam yakun ibnuhu aliman, ternyata ghi' palang ana'na ta' alèm, buktèyaghi ghu'-lagghu', yakunu hafidhuhu aliman. Ghu'-lagghu' kompoyya pagghun alèm. Jadi begitu. Nèka namen, namen nyaman. Namen. Karena ana' nèka, Bu, ana' nèka, ghu'-lagghu' nèka bâdâ tello' mon kaulâ bân sampèyan mon matè. Bâdâ ana' ènyamaè lahiq. Napa? Napa? Ollè bâdâ ollèna. Ollè bâdâ ollèna. Dâgghi' pasan la molè marèna. Rabu Kè Musli. Iyâ, iyâ. Apa èssèna? Jihèr dâteng. Èko. Adâ' èssèna tang di'. Pas jihèr dâteng èko. Dhâddhi pagghun jihèr sè dâteng. Pas èssèna tang pidato dâ' sakalè. Mana, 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 mana? Dhâddhi bâdâ ana' nyamana Lahiq. Apa? Sip. Kan bâdâ sè lè-ollè marèn. Dhâddhi lakèna pas atanya marèn. Bâdâ pangajuân? Bâdâ. Apa? Lahiq. Nomor dua, dingngaghi ghâllu. Sabiq, apa? Nomor tong napa? Sip, sip. Tawongku bânnè jihèr mono loro tadi. Boleh, nomor dua. Sip. Nomor tello', ana' ka'dinto para rabu bâdâ sè palang. Nyamana Mahiq. Apa? Sip. Wis, èterrangaghi, ya. Lahiq. Iyâ, iyâ. Lahiq. Napa lahiq nèka? Ana' nèka kabhâghusânna persis sareng abana. Persis sareng ummina, persis. Nerrossaghi, ghuru. Jhâ' sakèngnga can rèng Hindu, ro. Apa? Reinkarnasi. Persis. Abana persis, ummina. Bhâghus, ghuru, persis. Sabbhârrâ persis, èlmona persis. Ghuru nyamana? Lahiq. Sip, Lahiq. Kèng sè nomor dua rèya hebat. Hebat. Kèng malar moghâ dhâr andi'â. Amin. Apa? Sè nomor dua. Apa? Sabiq. Sabiq. Sabiq nèka, pottrana nèka, santa'an bân abana èlmona. Santa'an bân abana kabhâghusânna. Hebatan bân abana, hebatan bân ummina. Ghuru nyamana? Sahih. Ya Allah. Apa sè èpèkkèr, jâ'? Otang kè, kok. Ya Allah, ya bâdâ sè jujur, otang kè, kok. Napa, yo, Bang Mekar? Allah, ya Bang Mekar, ya otangè molo la dâ' ta' patè mekar. Dâ' elop. Wis, pèrengngaghi. Sabiq. Ghâni bhâghusân bân abana, bhâghusân bân ummina, lebbi unggul dâri abana, lebbi unggul dâri ummina. Ghuru nyamana? Sip. Sè partama apa? Awan. Mon lakè'an dhika neng aroko' bhâi, Ka'. Kaulâ ghi' ngajhâr binè'an, polana nèka sè atanya. Nèka makè ta' ètanya'aghi orèng, ajâwâb marèn, Ka'. Mon empèyan kan, mon, anu, empèyan nèka kan mondhut bâdâna kan, bilâ la ta' parlo ta' bu-dhâbu kan sanèka. Mon dhâbu-dhâbu marèn. Arè marèn makè tas pickup dhâddhi arè marèn. Bâ sakè' mangkè tas pickup marèna. Apa, Can? Sahik. Sabè kon la dhâddhi sahik. Wis. Bâdâ sè palang. Sèra sè palang panèka? Andi' ana'. Ana' nèka nyamana Mahik. Napa? Mahik. Ah, Mahik. Napa Mahik? Mahik ko nèka artèna yamhuku. Mahik. Nèka artèna napa? Notobin. Artèna napa? Abana bhâghus, ummina rèng bhâghus, ana'na nèka alako bâ'-jubâ' sampè' notobhi kabhâghusânna eppa'na bân embu'na. Allah. Apa nyamana? Mahik. Mangkana rèng towa nèka mon andi' ana' pas sampè' mahik, di-budina eppa' bân embu'na ècapo' panyakèt seksek. Dhâddhi mon andi' ana' mahik, di-budina andi' eppa' bân embu' ècapo' panyakèt seksek. Malar moghâ pottrana kaulâ bân sampèyan kabbhi dhâddhi ana' sè lahiq. Amin. Mon bisa, sabiq. Amin. Kaulâ mau mewakili pengasuh. Maghi pengasuh ta' bu-dhâbu kaulâ matora. Kè Mukri nèka ta' kèra pegghel mon pas bâdâ santrè ka'anto, ghu'-lagghu' pesantren rajâ'ân bân ka'anto. Anapa? Karena guru yang sukses bilamana sampai dikalahkan oleh muridnya. Karena kabhâghusânna sè bâdâ nèng è morèdda langsung èkèrèm ka ghuruna ghu'-lagghu'. Sama juga seperti kita, kaulâ bân sampèyan ta' kèra pegghel mon ana'na alèman bân abana, bhender? Mon ana'na lebbi ghâghâ bân eppa'na, bhender? Ta' kèra pegghel. Anapa? Berarti mènabi abâ' ka'dinto andi' ana' sè lebbiyân bân bapa', sè lebbiyân bân ibu, berarti didikan kita sudah sukses. Ah, kèng sè sossa, sossa rèya. Sè sossa tako' pas ana' panèka pas ghun kè'-sakè'èn tabu', sampè' istilana kaulâ bân sampèyan pas ta' èpagheddhâ tèdung asabâb ana'. Kèng dinah jhâ' la'-nyala'aghi malolo. Mon bâdâ broma kèng bâdâ lèncakka. Tako' dhâbuna Kè Hefni Bergajam. Dhâbuna kadhi ponapa, ca'èpon? Tako' fotokopina jellasan bân aslina. Dhâbuna Kè Hefni Bergajam, tako' fotokopi pas jellasan bân aslina. Fotokopi jellasan bân aslina nèka dâ' remma. Dhâddhi sampèyan mon andi' ana' mellèr, jhâ' ghir-ghighiri malolo. Tako' ghânèka fotokopina pas jellasan bân aslina. Kita pernah mellèr, anak kita punya bibit mellèr, pas di-budina mellèran bân eppa'na. Itu berarti fotokopina lebih jelas ketimbang aslina. Ah. Dhâddhi, ghâl wonè pesantren ka'anto, ana' kaulâ bân sampèyan mangkè ta' ngennèng bintang pelajar, dâ' masalah. Bintang Kejora padâ. Lesti lagi. Leslar, ro. Ta' napa, tan? Tèngghi? Èngghi. Mangkè la ta' ngennèng bintang pelajar, jhâ' pas ca'-koca'è. Bân ma' cè' ghendheng, Cong. Bân ma' cè' budhuna, Bhing. Wa' sapopona, ro, ngennèng bintang pelajar, kowa. Wa' sapopona, ro, ngennèng bintang kelas. Bân ma' ta' ngennèng apa. Tako' pahanan, pas ngoca'. Mangkè bâ'ân, Bu. Napa, napa, tèghâl. Tèghâl, sè pentèng akhlakka bhâghus. Tèngghi? Tèghâl ta' napa. Pondhut hikmana, na'-kana' nè mon ta' patè cerdas, biyasana bâk jujuran. Bâk jujuran. Ghuru mon èro'-patoro'è pèssè ta' lowang, yâ. Kè mon dhi' ana' pas cè' cerdas, mon èpatoro'è pèssè, bâdâ pèssè, nyo. Saporana, kènè ngangghuy ri'-bâri' nèko. Ghuru cerdas ghâllu, ghuru nyamana. Mangkèn nèka bânnya' orèng cerdas, kèng ta' patè bâdâ rèng jujur. Mangkèn nè mon bâdâ rèng jujur, pas ngoca', "Jhâ' jur-jujur, tako' dâ' kancana," èkowa. Mangkèn bânnya' sanèka. Èngghi kan? Èngghi. Malar moghâ kaulâ bân panjhennengngan sè hadir arè mangkèn ngaollèya barokah dâri Pondok Pesantren Miftahul Qulub Polagan. Demikian yang bisa saya sampaikan. Ollè bârâmpa sombhângan? Nah, berapa? Ollè 14 juta 130, 100, ya, pokok 14 juta deh, gitu. Kabbhi nèka, mon. Lakè', binèyan. Adâ' bitongnga? Ghâmpang. Mator sakalangkong, dârâjhât ghântèna bi' Allah. Tèghâl malè madhâbu dhibi' ka Kè Mukri. Arowa, arowa. Sè ghellâ' ro, "Rajulun lahu malun katsirun." Ikan lemon sebul dhibi'. Ghulâ ta' ro'-noro', tako' kennèng tola. Wes, demikian yang bisa saya sampaikan. Ampon, mator sakalangkong. Ghellâ' non, ta' langkong. Ghulâ tor mator iki. Alumni rè ghun nyaman alumni. Alumni ghun nyaman alumni. Sè bhendher nèka napa? Ketika kita keluar di pondok pesantren, di hadapan para kiai dan bunyai dan lora bân nèng-ngennèng kabbhi, kita adalah santri di hadapan beliau-beliau. Bukan siapa-siapa, kita adalah santri. Bilamana bâdâ dhâbu dâri kiai, bilamana bâdâ dhâbu dâri nyai, walaupun kita sudah alumni, itu adalah santri. Pagghun ghulâ bân sampèyan kodhu taat ka beliau selama ta' nyoro ka maksiat. Demikian yang saya, ghulâ molèya, ghulâ ghi' lambung. Ghulâ ghi' bâdâ konjhângan laèn. Lah. Sakalangkong, ta' langkong panitia. Ta' langkong, kan seberang. Lah, ghuru, ghuru sè dhâddhi MC, ghuru kiai, ghuru. Ongghu kiai. Kiai, segghut ngonjhâng ghulâ, ghuru. Ah, ghuru, coba, masa sampèyan tidak bisa mengambil pelajaran? Beliau itu sudah kiai, jadi tokoh masyarakat di mana-mana. Mangkèn, bilâ la èpakon sareng kiai dhâddhi MC, tetap siap. Itulah santri yang sesungguhnya. Pakon, siap. Bro, kiai. Adâ' sè toron derajat, coba mon. Biasana, oh, sambutan pengasuh. Dâ' iyâ biasa. Nèng iyâ ghulâ, jhâ' rèng ghulâ onèng yonjhâng. Sambutan pengasuh. Satèya pas dhâddhi MC. Anapa? Jhâ' rèng è pondhuk dhibi'. Apes. Mangkè Musleh. Mon dâpa' ka Nurul Jadid. Adâ'. Kelpes. Jhâ' ghulâ santrè, ghulâ alumni, dhâddhi ka'dinto para rabu. Apapun yang diperintah oleh guru, bismillah, lakonè. Ka'dinto bhâkal ollèya manfaat bân barokah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.